Turaguye mu bana. Uyu mwuga niwo wari udutungiye imiryango kuva kuri ba sokuru, kandi tukawurangurira ngaha. Ntitubona ingene tugiye kubaho. Iyo ni imyidogo ya bamwe mu bakora umwuga wo gusanasana imodokari, abo bita abamekanisiye, bo muri zone Buyenzi iri muri komine Mukaza, ni mu gisagara ca Bujumbura. Ni nyuma yaho hasohorewe ingingo ibabuza gukorera amamodokari mu mabarabara yo muri iyo zone. Yani toka vilianza kwa kweli tunateseka sana sana kabisa. Kuva iyi ngingo isohotse turahangayitse. Si twebwe gusa, abafundi n'abadandaza ivyuma vy'amamodokari barakozwe ko n'iyi ngingo, ariko nta kundi ko vyashitse, ni integuro y'Imana. Kureka gukorera amamodokari ngaha twebwe ntitwobigarariza. None duce tuja he? Baturonderere ikindi kibanza bokoreramwo nk'iki kikatworohereza. Kama kazi zetu. Et c'est nous, nous sommes les quoi? Les premiers fils nés. Ni twebwe imfura mu miryango yacu, nitwe tugaburira imiryango. None nibatwirukana ngaha tuzoca dukora iki? On va faire. Bagasaba leta n'ababijejwe kuba barabangiriye ishigwa mu ngiro ry'iyo ngingo. Kiufupi tulikuwa tunasubiria mkutano tena wa Muri make turindiriye iyindi nama kugira turabe ingene twitegura bikwiye kuja ahandi. Gusa uko biri kose ntitworohewe. Il faut nous donner le temps. Nibaduhe umwanya canke batureke twigumire ngaha twikorere akazi. Dusaba kubanza kwiyumvira. Vyoba vyiza baturekeye ngaha kuko niho turonka icorirenza, nico dutungisha imiryango. C'est ici. Parce que c'est ici on trouve à manger. C'est ici on trouve quelque chose et à faire quoi? Mettre dans la bouche. Harategekanijwe ikibanza kiri mu Kiyange muri zone Buterere kizokwegeranirizwamwo abakora umwuga wo gusanasana amamodokari bahora bakorera mu mabarabara ari hagati mu makaritiye yo mu gisagara ca Bujumbura.